Manipuri Wari Pambi Senena Tabiriba Pumnamakpu Amahana Taram Noksari Ngasisu Mayamgi Ngaihak Pothananaba Haiduna English ki writer Anthony Trolop ki Wari Masa Melachigi Samudra Kachin Haidibu Wari Masa Simiyamda khudol tamjri Masi amuk ngaihak taminaduna awa pothaminarasi. Tintagel amasung Bosini anigi marakta laiba Cornwall gi awangthangba samudra khongbalda samudra dudagi heksidai khara nemthaba sarukta matam amada ahal oiraba misak amakhak leirami mahakna samudragi ising ithakta tautharakpa hakupsing ado laukhatlaga madubu har oinaba miyamda yonjaraga masagi hingnanaba pambai oijarami Samudra khongbal oiriba nungsing ado chap ngamami aduga wangbasu yamna wangami isingi ithakna wangna karakpa matamda khongbal oiriba nungsing aduda samudra dumakna akanba sapu amaga loinana yaisilami aduga ithakna wangkhalakpa matam aduda samudra amadi nungsing adugi marakta lairiba laingoigi lai ado asuki matik marak chapami madudi mi amana satpa yabagi mafam phawbada yamna wana leirami asigumba laingoigi lai adugi manak yamna naksinna mathakta pankraba ahal oiraba nupa Melachigi train close ki apikpa khangpoksang ado lai adubu Melachigi natraga mayamna ahal oiraba gloss haina kaunariba mioi asigi yumase laingoi hek mathakta saba makti nalamde Samudra khongbal oiriba nung adugi maton tanna yauba marak chappa lambi amadi lairi hairiba sigi makhada hairap pakthokpa nung adugi mapak ama lai masimakti apikpa khangpoksang ama saba chali madumaktada train close ki apikpa khangpoksang ado sabani mafam asimaktada yum asida train close na sahi kaya ama lairakle Naha ama oina matam pumbada mahakna manangganda thomok ama poraga maduda hakup singado pik thanna hapsilaga samudra khongbal dugi matonda kakhalakani ikui kuidana mahakna lola ama lairure maduda kakhat kumtha fajana takpi tambiraga mamai mathakta thomok ado yansinbiraga lola aduna hakup singado puthok pusin tawhalle lambi adugi asuki matik khurami madudi lola adugi nakal yetlom oiromda thumuk yanthaduna pubado chanboi chandaboi torami sahi asum changsilakpaga loinana lola aduda natana ahal oiraba gloss ki mateng pangbinaba atopa amasu lakle masimak ahal oiraba misak asigi yamna laibak phabani maramdi mahak haujikti yamna ahal oirakle aduga sonbana magi thabaktusu sathaba ngamsilaktre wari ase liba matam asimakti mahak sonmanbana samudra khongbal adugi khwaidagi wangba mathaktu phawba karaktabase pulapna tha tarani thoibu sujilakle samudragi hakup khombagi thabak pumbado mahakki masunupi meli train close na taukhre nupi masa se samudra khongbal da khunda laitari ba mipum khudingmakna khangnarami mahak se yengbada ingtap taba masamna musok muraga kaidongnungda su masamado samjet hattaba nupi masa haibado oi makhut masa duna ipik piki aduga mamit ani aduna muna irang langi miyamna mahak ase yamna mapanggal mathongna laibini hainai aduga akoibada lairiba angangsingna di mahakse yamna thabak kanbi ahing nungthil naidana thabak subada chokthaba laitabi nupini hai kanamatana magi sahi kayano haibado khangnaramde kharana mahakase sahi tara suramagani hai atopa kharanadi sahi kunmanga soidana yauramagani hainai adubu magi sahi asengbadi tabiriba singnadi masagi mapok komon kun subado lanthokre haiba khangbi bayare ahal oiraba mioi singnadi
ꯃꯦꯂꯤꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯒꯜꯂꯤ ꯇꯝꯊꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯣꯠꯄ ꯂꯨ ꯍꯦꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯔꯆꯇ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯊꯥꯕ ꯋꯥꯎꯊꯥꯡꯅꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯥ ꯃꯇꯨꯒꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯕ ꯏꯁꯀꯔꯠꯇꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯖꯥ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯒ꯭ꯂꯣꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯤꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕꯗꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯄꯣꯜ ꯋꯥꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯒ꯭ꯂꯣꯁꯄꯨ ꯎꯅꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯦꯂꯤꯕꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯂꯩꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯍꯟꯅꯅꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯒ꯭ꯂꯣꯁ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯄꯣꯜ ꯋꯥꯠꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯛꯈꯔꯦ ꯃꯦꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯜꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯁꯀꯔꯠꯇꯣ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯁꯝꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯆꯔꯆꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯣꯂꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯀꯨꯞ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯝꯒꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈꯠꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯒ꯭ꯂꯣꯁꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯀꯨꯞꯇꯨꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯦꯂꯤꯅꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯀꯠꯄ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯀꯠꯄ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤ ꯋꯥꯀꯠꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯍꯥꯀꯨꯞ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯦꯂꯣꯆꯤꯒꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯦꯂꯦꯆꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯀ꯭ꯂꯣꯖꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯂꯣꯁꯀꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯌꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯪꯊꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯛꯄꯁꯦ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄꯗ ꯒꯖ 2ꯃꯨꯛ ꯁꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯊꯛꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯀꯨꯞ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯆꯤꯟ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯊꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯥꯀꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯏꯊꯛꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯀꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯍꯥꯀꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯗꯣ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯕꯣꯛꯅꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯅ ꯁꯦꯝꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯂꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯍꯥꯀꯨꯞ ꯂꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯕ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯩꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯤꯗ ꯍꯥꯀꯨꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅ ꯂꯣꯛꯄ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯇꯥꯛꯂꯨꯕꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯩ
Samudragi apikpa Kachin ado magini atai atopagi sungna natte aduna atopana mado sijinabado mahak khangba ngamlamde. Mafam aduda laiba laumising adugi macha masu ayambana melina hakupsing ado mathanata khomningbagi matau ado ubada matam kharagi matungdadi mahak mathantagi oina laujaro haiduna thadoklamle. Adubu naha oiriba nupa macha amakhakti magi lola ado putharaklaga meligi mafam adudagi hakup adum khulli. Melina mahak ase magi khwaidigi chauna yeknabani haina laurami. Nupa macha ase Barti Gunlip kauba lauba Gunlip ki macha nupa aduni. Makhoigi apikpa labuk ado Tintagel kauba khungang aduga yamna naksinana lai. Hairibase Samudra khongbaldudagi mile ama phana lapa natte. Makhoigi labuk ki har oibase supnagi Samudradagi lokpa hakupsing ado natana atai amata leiramde. Aduna makhoina hakupsing ado khomjinanaba honajabada meli train gloss na makhoibu thingbagi kari maram leibage haibadusu khanglamde. Thingpham sungthok thoktabani haina makhoina laurammi. Melina hai Barti aigi se nataba Samudragi Kachin kaya ama leiri maduda chatpa yadro. Barti na paukhum pirai adubu atai adudi yamna lapina. Asi hairaga mahakna melida Samudra khongbanda yamna naksinana lakpa hakupsingdi mahak khomjaroi maramdi mahakna melidagi pangan kanba heli chawbasu heli aduna mahakti khara lapa mapal thangba nungsing adugi manaktagi khomjinjage hairami. Adubu melina mahakna chatpa ngamdaba mafamdasu mahakti chatpa ngamgani haina yamna yaningdana tukutchaba mawongda Barti da lauraklami. Magi saubado ubada Barti ado noklami. Magi samjet hatraba masamado uraga langna bagum taurami. Aduga mahakpu ngagi mamai panbi Samudragi nupi mermaid haina kaurami. Mado tabada melina sauna hairei aina nangbudum mermaid haibado oihangani tasengnamak nang mado oihangani ko. Aduga makata na hairei aina nangumba nupa ama oiramlagadi Maraibak thirabi nupi macha amadi mahakki sawalaba senthok leijadraba mabubokna hingnanaba honajariba pambai ase munbinanaba sunghot honaramloi. Aduna nangdi nupa natte Barti Gunlip nangdi nupa tangkhai phawba oide. Adum oinamak Barti Gunlipti yamna masak matau fajaba naha amani. Makhong makhut amadi mapambom yamna pangan kalami. Masamna muraina raga khoiri khoiri tawi aduga mamitna sangbanaba machu oi. Mipum khudingmakna Barti bu pamjarami. Meli train gloss natana khudingmakna mahakpu nungsibirami. Adubu meligi mafamdadi mahakti huni. Hugumna mahakpu tukusarami. Miyamna Barti da karigidamakta mahakna lairabi nupi macha amaga ahal oiraba mi amaga aduk mathwai wahallibano hangbada mahakna iting tingna meligi mafamda mahak amangata amata taukhidri haina khumlakani. Mahakna melida susumna hairibani adubu melidi yamna sauganbi nupi macha amani. Mahakti miyam tinbada karamba wangang ngangadage haibado tambigadabi nupi macha haibadumak oiri. Aduna mana haibado taramde. Nupi macha asina mangonda yamna nolukna ngangadabasi Barti na magi mapada makhoina lambi ado sijinanabagi ahal oiraba gloss da sen khara piu hairaba matam adu khaktadani. Melina hai Barti gi mafamda nolukna wa haiba mado kaidongnungdasu oiroi. Aigi isinda lai ama paliba makhaidi mado kaidongnungdasu oiroi. Ahal oiraba gloss makna masunupi melibu asumna taubaduda henabu thogat pirabara madusu singnaningai oiri. Maramdi mahakna melida makhoigi lola aduna chatkadaba lambi aduda laikhom nungchak chaithoktuna thammu hai. Adum tauraba fauba makhoigi lola adudi kakhatpa ngamgani haibado mahak khangi. Mathangi numita Bartina adugumba Samudragi Kachin aduda kumtharakle. Lambi ado laikhom amadi nungchakna pik thalle. Adubu Bartina upai ama natraga ama tauduna makha phaubadi yaurakle.
Melina nungchaksing ado mafam aduda wana honaduna chaithokpani adubu makoising ado lambi adugi nakal amada tasinduna leiramle maduda mahak hanadagi hena saugatle makuta hakup khomjinanaba kochi panba asang basai ama pairaduna nungchaksing adugi marakta mahak leptuna leire kochi panba sai adugi matengnani mahakna hakupsing ado hek hek khomjilibado mahakna barti da yamna sauna asauba miyeng amada yenglaki adubu mangonda bartina tapna mengna hairei o Meli lao ai mafam asida ngaihaktang khara thabak suge aduga aikhoi anisu khanaragumsi marup sanarasi Melina laurai marup sanaba haiba kanana nangi marup oiningani mahakna mase hairaga asaubaga loinana magi kochi panba sayado pairaga niklammi aduga mangonda kihalami makhoi anigi ngangna sangnabado taraga ahal oiraba glosna khangpok sangadugi thong mayadagi famna laurai Meli mahak mathanata thado amu madugi chairak masana adum phangjagani maramdi mahak mafam asida itatatana laklagadi nongmadi akanba nonglei nungsit silakpa matamda mahak soidana irakna duna sigani Melina su hairai aisu adumna khalli bubok karigumba mahak samudragi nungjausing asigi marakta asauba makhul amada tasilagadi mahakpu kanbinanaba aigi ikhul ase kaidongnungdasu thangaloi makhoi anigi ngangnabado taraga bartina karemnabagum hairai hoi Meli karigumba aina tasinkheba taragadi nangi kochi panba chai aduna asauba hakup amagum aibu khara kokhattuna laukhatpigadawani ko Bartina mangonda sumna hairakpaduda Meli ado saurangnabagum mangondagi leithoklaga chatkhraga makhoigi khangpok sangadugi manungda changkhre haujik Meli ado magi thabak haunanaba thaurang tauba matam oire mahakna masagi mathau taubaduda angamba mawongda honajabado mi amatana mahakpu uhanbado pamjaramde masi atai atopa kanamatana khanglamde tasengna hairabada mahakna thabak kanna sujari ngaida barti gunlip na mabu ubado mahak tasengna pamlamde April thagi numit yungba matungni pung mari gi hek matung adwaidani numitto ayuktagi awang nongchup maikaidagi akanba nungsit silakli nongsup kanna tai samudrada sakta basigal haiba usek sing aduna numit chuppa do samudra kosin adugi manung amasung mapanda laibagum taurami Melina mase khangbagum taurami ngasidi samudragi ithakna wangkhalaktuna hakup kaloinana khongbal adugi nungjau sing ado soidana kupsin khigani pumnamak ase madugi khudam changdamni pung tare tarakpa matamda mamsilaklagani aduga numidangi pung mapan tarakpa matamdana ithak sing ado wangna zwar kakhalakani amaromda hakup sing ado nganna khomjil haudragadi nonganbagi mangal laktringaida ithak sing ado amuk laktuna loina puthakhigani Melina pumnamak ase yamna ningthijana khanglami aduga haujikti barti su mado khar khangba hauraklammi Melina makhongda khongup amata tongdana makutta kosi panba sanglaba saisang ado pairaga kumtharakpada mahakna langoi mathaktuda bartigi lolado anam kanna leptuna leirambado urami bartina masin ahum longba sangkhraba magi hakup ko na bachayado pairaga asauba nungjau amagi mathakta leptuna leirami aduga samudra aduda mamit kuptana yengduna leirami karamba mafamda kumtharaga hakup sing ado khunba phagadage haina mahakna khallibani Melina nung mayam sing adugi marakta karaktuna samudragi kosin aduda kumtharakpa matamda hanagi mafam aduda barti so haujik phawba leptuna leirami samudragi ipaktudana ngaurok ngauna khoidrang tauriba ithak sing ado ihaurakli akanba nungsina torban gi nungjau sing aduda amadi surung macha leiriba sing aduda arepa leitana humjilakli yengbada onthokna sumhaningai oiraba matauni pak chauraba samudragi sangbanaba machu ngauksop ngauba ithak sing aduna machet thokna kaiba maliba napu machugi laingoi lamna pak sana sandokriba amadi samudra torbangi ngangleinaba amadi murainaba nongjau singna tumin lengdana leiriba
थोइना हेन्ना पुंगनिंग हुनिंगाई ओइरी अदुबु मेलीनसु बार्टीनसु ngaihakki manungda oirakliba mahusagi oiba phajabado khangdabagum tawrami pumnamakto karimata nasungdana nupi oibigi pangal losingna melina hakupsing ado loknanaba honabadudagidi mahakna hena pangal kali haisingi haibado utke haiduna bartina thorang tawrami amaromda melinasu bartina samudrada hek changsanba ngamliba mafamdu fawwa mahaksu changsanba ngami haibado uningami aduna bartina changsiliba makhai mahaksu changsilami hiram kayada melina khudong chaba hena lairami mahakna samudra mapanda laiba nung khudingmak khara hena luba kom khudingmak khanglami maram aduna kadaida salagana khudong thiba nangloi kadaida kumlagana khudong thiba nangani haibado mahakti khanglami barti do singnaba laitana hairabada melidagi hena mapangan kalli king king lawi adubu mahakti ithak mayam maraktuda nungjaw amadagi nungjaw amada songthok chongshin tawbado meligum nangamlamde maramdi melidi masagi sahi taruk suba matamdagi samudragi Kachin adudagi hakup singado lokpa amadi khomjin bagi thabaktu tawrakli aduna kom khudingmak amasung masigi Kachin koya khudingmak khanglami ithak singado magi marupni haigani mahakna makhoi singado fajana sijinaba ngamlami mahakna ithak singadugi sapodo onba ngamlami amasung amadi kadaida ithak singado loigadage haibadusu khanglami melina hek yengthokluba matamda barti ado nungjaw amadagi nungjaw amada chong chong duna manglomda sangsinbado mahakna urami mahakna masimasu khangle mahak aswoiba lambirom da satkre maikai adumaktada asauba kom amalai hairiba kom asimakti mahakna barti gi fattanaba thoknaba ningbada hek hek toina palliba komjaw aduni meliyado masagi thabakto kanna tauri haisingna hakupsing ado kosi panba magi sayaduna kotkhalaga lengoi mathakta thamli asum tawbaduna horen mamsilakaba matamda makhoigi khangpoksang tana singkhatkadauribani barti gisu magi oina sawraba hakup mapai ama khomjille mapai ado asuki matik saukhre madudi ahing aduda makhoi singado khonggatlaga samudra khongban mathakta pukhatpa ngamoi haibase mahak khangjarami adubu haujik phawba magi mapai ado meligi mapai dumakti yaudri meligi kochina bartigi kochidagi phaba heli aduga meligi haisingbaduna bartigi pangaldagi amuka hena phaba heli bartina hakup mapayado meliga manana khomjin bangamdabaduda hauna noklaga mahakase nupa tangkhai phawba oide haina melina karemnarami ahanbadadi barti ado nokna paukhum pirami adubu melina magi mai pakpadugi napal tauba aduga barti gi na maithi badugi matangda noknabagum tauba maduda mahak sauраклami aduga makhatana paukhum amata pirakhidre nungjaw sing adugi marakta lairiba amambado hena mamsilakle ithak sing aduna hena sapu kanbaga loinana sangsilakli aduga nungsisu hena yangna amadi thuna sichinba horakle adubu matam adu phawba barti ado thabak suri hakup sing ado khomjilli mahakna khalli melina mafam aduda thabak to hek tawriba makhaidi mahaksu mafam aduda adum thabak ado makha sathakigani nupi masa amana mabu maithiba pibadi pihalloi asauba ko mado hojikti isingna pik thanna laire aduga hakup khara mathakta tauri melina masimadi tasengna khanglami madudi adugumba khudong thiningai oiba ko madudagi hakup lauthokna na bahona rubada kanaba lairoi ko madudi ithakna nemba matamdasu isingna pik thanna laibani mas aduna melina masimasu thajarami madudi komdugidi laikha laite mahakna madubu fatraba lai singi makolni haina laurami adubu barti gunlip nadi
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯅꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯨꯗꯅꯅꯕ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯣ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯟꯊꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯕꯥꯔꯇꯤ ꯑꯄꯪꯕ, ꯅꯪ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ"꯫ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯥꯔꯇꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯥꯛꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯕꯥꯔꯇꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯦꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯀꯣꯆꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯀꯣꯟꯊꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯀꯨꯞꯇꯣ ꯈꯣꯝꯒꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯔꯩꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯊꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯗ ꯏ ꯇꯩꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯩꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯆꯤꯅ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯀꯣꯠꯇꯨꯗ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯣꯟꯊꯔꯒ ꯂꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯁꯣꯛꯄꯗꯃꯛ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯊꯛ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯊꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯊꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯊꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯊꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯦ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯥꯔꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯩ ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯂꯣꯝꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯥꯔꯇꯤ, ꯀꯣꯆꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯌꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯊꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯂꯔꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯣ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯊꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯒꯖ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯀꯣꯝꯕꯥꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯔꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯅꯠ 15ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯕꯥꯔꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯔꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯏ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯕꯗꯣ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇꯗ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯕꯥꯔꯇꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫
Ngasidi ingaw ngawna leijaba meligi thamoida kadomdagino mathot karakpa matamgi nungsibado lakhre. Aduna pambai amanabu oirabasu mahakpu kandaba yade haina meligi thamoida khankhre. Mahak hinghandaba yade haina melina sap yungna khankhre. Tapna melina bartibu thangboi pamboi tauduna puba hore. Melina mathanatana pungak ngaksabagum thoklami maramdi mikup aduda mahak ase hainingai leitana mapangan kanbagum taure. Yamna tapna amadi thot nauna bartibu masada naksinana melina puri maramdi karigumba bartigi hakchang aduna onthabagum tauduna tarabadi akanba nung mathakta tagadawbagi mahutta magi thotlaba hakchangda taduna karigumba amata sokpandaba oisanu asini. Asum tauduna mahakna wanajaduna uchinna sina barti edo laingoi lamadugi phiban yauna purakle. Mafam asidadi samudragi ithak ado mathangi pung ani phawbadi yauraklaroi. Mafam asimaktada mahakki mapubok aduna makhoibu unarare. Maramdi mahakna magi thong mayada leptuna lairingaida makhoida kari thoklabage haibado ure. Melina tapna hairai, pupu mahakse asauba kom aduda tasilure aduga ising irayaduna laiduna nungda makokase yaisilure yengu magi makokase. Ahal oiraba mapubok glosna bartigi masadu yenglaga hairai, meli aina khanbada mahakase hanana siramale khalli. Nate pupu mahak sidri, mahak siramdai budi oiramba yai. Ai makhoigi farmda khudakta chaluge aduga pau pibiruge melina isang thauna hairai. Mado tabada ahal oiraba mapubok aduna singnarapna khumlai, mado yaroi meli magi makokase yengu makhoina mahakase aikhoina hatokpani soidana hairakani. Mado kanana haigadawriba, kanana adugumba minambado haigadawriba. Asauba kom adudagi aina mahakpu singkhatpa natrane. Maduda karisu kanaroi meli magi mapanadi aikhoina mahakpu hatpani soidana hairakani. Asumna masu mapu ado ngaihaktang yetnaduna leire. Adubu melina masimadi khanglami kanagumba amana hainingba haisanu mahak gunlipki farm tana salaga mateng pangbiba yaba pangbi haunanaba honagani. Khongup amata yaudraba makhong ani aduna mahakpu yangba yaba mawongda khongchat aduna thuna pugadawri. Mahakna farm adugi yum adugi manak naksilakpa matamdadi ure. Bartigi mamado makhoigi konthong aduda ngaraga leptuna lairi masabu ngairi male. Mahakna mama adubu kaunaba honarami adubu nungsa sor phuina honbaduna khonjel thokpa ngamdre. Aduna mahakna chensilakpaduna nupi adugi pambom aduda pairare aduga matat oiba wangangda hairai, mahak sigada hore. Nupi aduna magi pambom ado chingthoklaga hairai, kanano sigadawribabo? Ahal oiraba nakhoigi pupudura. Phare pupudo kanna naragadi aikhoi kanano ama tharakke. Melina hairai, sigadawribase pupu nate barti ni. Wafam ase tabada nupi ado khonjel thokna kappa horaklami. Matang asida laibak phabadagi bartigi mapa gunlipsu yaurakle. Maga loinana yumlonaba khungang amagi nupa amasu lakminari. Adudagi mikup kharagi manungda melina lobuk ado landuna samudragi kachindo taba lambi aduda hobe na lakle. Gunlip magi nupi amadi atopa nupa adusu makhoi punna magi matung induna lakle. Sana thokhiba thaudokto karamna thokhibano haibadu melina makhoida paudamli. Nupi adudi masado siramani khanduna khonjel thokna kapli. Aduga gunlipti wa ingangangdre. Adum oinamak makhoina lambi adugi khwaidagi matonado yauraba matam aduda melida onsilaga mahakna hairai, karigumba nangna mahakbo hatpo oiramlagadi nangi isu magi damakta laugani
nangbusu soidana hatkani adudagi Bartigi mamaduna su khonjel thokna kaplaga hairei isado mina hatpani Melina lakliba makhoi ahumgi maithong ado yenglaga mathanatana khanjarai pupuna haiba wado sumgadauri makhoi ahum adumakna Barti do Melina hatpani haina singnare aduga mahak maknadi masagi punsi mangba yaba phawbagi phibamda Barti bu kannananaba honajakhibani Meliyado wahai amata ngangdana mayamado lamjingduna lambi makha aduda kumtharakle mahakna makhoida kari paukhum pirugani karigumba makhoina Barti ado Melina kom manungda singthakhibani aduga magi sayaduna kanduna mabu phukhibani haibada mahakna madu taukhide haibagi praman karamna piba ngamuni mahakna Barti bu kannanaba kanna honakhi mahak masamak Barti bu kannanaba honabada ngamdragadi ko manung aduda taaduna masasu sirasanu haina fauba mikup amatangdi khankhibani ko manung aduda makhoi animak siminaduna leiramlagadi mahak Barti bu hatli haigadauri bara makhoina makha yauraba matamda Meliyado makhoigi khangpok sangadugi thong mayada nakna leptuna leire aduga atai aduna leingoi matek to lalaga chatkibado munna yengduna leihore khudon bi thinduna makhoida Barti ado mafam aduda magi mapu bokka leihobani haibasu takle Barti gi mapaga mamaga do masagi manakta taha na sienbaduda tugadawbagum su tawrami Melidi thong maya aduda leptuna leihore manak naksiluge khandre Barti ado Melina thangatuna thanamba leingoi mathak aduda adum leiri aduga ahal oiraba Melachi train glosna magi seisu aduda ngaduna awaba khangbagum leptuna leirami mama oibi aduna masanupa adugi nakanda leingoi mathak aduda on thoina onduna masabu kauduna kapli mapa oibaduna magi nupida kaptananaba themlammi aduga masagi makok maya aduda kunthaduna yengami mahakna makhata na hairei kappaduna afaba karimata porakloi asi hairaga masagi taipet taraba maithong aduda minat ama mukmunna yengi aduga ahal oiraba gloss da yengkhalaklaga hangai kanana isa se phubano gloss na khumlai ko manungda tasinbaduda isingi iraina magi makok ase nungda thengjilhanbani mapaduna gloss ta hanagum yenglaga hairei minambani adom minamba ngangli mamaduna mathanatana murum solakbagum tawrai makhoina isa se hatok pire khangpok sangi kasin amada leptuna leiriba Melina ngangnariba pumnamak ase tarami adubu mahak lengdana tuminna leire makhoigi pamjaba pumnamak haijarasanu makhoina Barti bu mina hatpani ningjarasanu makhoina mahakpu kaisum sangda thamasanu adubu makhoina mahakpu asumbadagi thaidok hanbadi ngamloi magi leijaba thauna lingjen puthoktuna mahakna Barti budi kannanaba honakhibani mahakna mabu kanbikhibani makhoina Samudra gi makhada hakup lokpa kumthaminadringaigi mamangda mahakna Barti da kihanki phattaba kaya ningki tasengnamak wahai ado yamna kankhi athotpa amengba amata yaukhide adubu matung tarakpada masamakna mahakpu kannanaba honabada masagi punsi phauba dongthiba taba yakhibani mapaduna masanupado lambidudagi pukhatnanaba honabada mareng jumda thangatnaba atopada mateng pangbinaba haijare makhoina mahakpu yamna cheksinna amadi tapna thangatle aduga khangpok sanglomda pukhalakle Meliyado lengdana leptuna leiraga makhoina tawriba thabaksing ado munna yengduna lei Barti gi mama amadi ahal oiraba mahakki mapu bokna makhoigi matung induna chatli makhoina Barti bu puduna lakpaduna mana lepiba mafam ado lanthokhtuna chatkhiba matam aduda mahakna Barti gi maithong ado ure haujik phauba maithong ado taiphet tari
mahakna khalai kayada sumaningai oiraba maithongno khudakta mahakna mayam adudagi makok ado khanglai leithoklami maramdi magi milu anidudagi pigi ira chentharakli mado ukhini haiduna mahakna pakhatcharami adubu mahak haujik phauba wadi amata ngangdri makhoina Bartigi masado thangduna pubaduna khangpok sangdu hek lanthorkpada melina khonjel ama tarakhi khonjel ado Bartina nungsa sor sangna honbagi khonjelni madu hek tabada mahakna soklaba Bartigi makok manakta chensilakhi aduga law khongduna kapna hairakhi mahak haujik phauba sidri yengbiu mahak sidri mahakpu kanbiu mahakpu amuktang kanbiu Melina asumna ngangbaduda Bartigi mamito pangthokbagum tawrai aduga mangonda yenglaki Bartigi mamana hairai Barti imagi bungo aingonda yengu karino nangna hainingbado imada hayu Bartina mamada yengkhalai aduga khajiktang momon nokbagum tawki aduga Melida amuk yenglaga yamna tapna hairai Meli makhatana amuk Praman tauruningai leitre Bartigi mawong aduna tasengna takle Meli haujik magi yeknaba natre Meli masamaksu makhatana mahakna Barti dagi hena mai pakpa haibado pamba pokhidre mamai leithoraklaga tuminna magi khangpoksang manungda changkhre haujikti aikoina mahakpu sokhanbani haibado kanamatana hairaroi asi hairamlaga mahak masagi thabak taurunaba samudra khongban aduda kumthakre samudra hakupsing leingoi mathakta chingkhatpa haukhre mahakna sumna tawbaduda hek yengthoklubada haujik phauba Bartigi lola ado nungjau amagi mathakta haujik phauba akhang kanna leptuna leiribado urure mahakna napi khudap kharaga thatlaga lola aduda pijare samudra khongbalgi lamdamdo haujik mamsilakle adubu haujik phauba meli ado hakup khulli ising ithak adudagi lokaga laingoi mathak aduda phanayamna paire matam asimaktada mahakna lartelgi maingal ama lambi aduda kumtharakpado urami mahakna munna yengle aduga ngaiduna leire mamaithangda mahakna lambi adugi makhada nupa amagi saktam ama ure mahakna nupa adugi manakta na kakhatlaga yengubada atai nalamdre Bartigi mapa Mr. Gunlip oiramle nupa aduna hairai Meli natra Melina khumlai hoi Melini uncle Barti kamdauri khara farabra nupa aduna makhata na hairai nang nasamak lao aduga yengu lao nang laktri fauba mahak tummaroi hayawi nang lakani hayu aingonda haujimak amukta hayu ne bema Melina khumlai hoi aibu unaninge hairagadi ai soidana laage Meliedo thumhi selaba samudragi ising aduna masa pumba pumchot chotlabani mahaki masamaduna mathong khangdana siliba nungsitki po maduda koirei leina pairi adubu asigumba phibam asida mahak chatke haina thorang tawbagummi mahakna hairai haujik pupu phamungda hiptuna leiri adumna bu penbi gadaba oiragadi ai haujingmak chachage makhoi ani punna lambi aduda khongsalakle asumna makoina samudra adudagi kakhalaktuna mathak yauraba matamda gunlipna Bartigi mapa aduna Melibu makhut sambiraduna lakminare Melina magi makhut sambiduna chatpado karigino khangamde adubu mahakna makhutto lauthoke khankhidre tasengna hairabada nupa aduna magi masanupa adubu Melina kanbibani haibado khangkhre aduga mahakpu thagat pibagi mahutta yamna tathina chaibikhre aduna haujik mahakna Melibu asuki matik nungsijakhre madumak wa ngangthoktragasu thabaktuna utpagum tauri mahakna Melibu isam chamjariba karisu khangjadriba angang amagum nungsijabaduna makhut sammaga chatlibani Meliedo magi nakanda adum chatli aduga wahang amata ahal adugi mafamda makhata na hangkhidre
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯂꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯥꯔꯇꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤ꯫ ꯕꯥꯔꯇꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ, ꯃꯦꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯦꯂꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯕꯥꯔꯇꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯦꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯀꯥꯎꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯦꯂꯤ, ꯑꯩ ꯃꯁꯦ ꯁꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯄꯤꯅ ꯄꯨꯝꯊꯨꯝ ꯊꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯕꯥꯔꯇꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯖꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯔꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯦꯂꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯦꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯣ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯕꯥꯔꯇꯤꯅ ꯃꯈꯥ తాꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯦꯂꯤ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯍꯀꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯍꯀꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯦꯂꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯕꯥꯔꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯃꯦꯂꯤꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯊꯝꯃꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯦꯂꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯒꯨꯟꯂꯤꯞꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯕꯥꯔꯇꯤ ꯒꯨꯟꯂꯤꯞꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯔꯃꯦꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯉꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯂꯤꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯥꯔꯇꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯃꯦꯗ ꯀꯧꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫